Tini video kaisa khaina ma phaikha toma humala tirpura bona kok bonglai mani nugui tong MLA ni tui seat ni tui kok bonglai mani tirpura sarok tai wansukma kwrikha babima kwrikha Maharaja masa tongwui tabukbo tirpura sini jago tirpura hinui sini jago Maharaja masa tongwui 184 ni raja ni bongso tongwui tabuk sini jago yakhai Tripura ahini kamai thangamo wansukui nari Tripura sarok norok khai MLA ni bagui seat ni bagui torjagui tongo usano Maharaja no hamjakha khai norok tini abo hai kok bangla khamo abo hai chirok khogla khamo Maharaja je samani no bini kok no khonakamo aswkno Maharaja no hamjakha khai bwkhabai hamjakha khai buku baki long lap ayek lokto bwkha bakai kun kwrui norok ni saka saka simi kaham toko thaising bwtai hai toko thaising bwtai nui rwgano saka kai rangchak hai bisingo kai ekdom kosom lete peta norok bo o dol no bobagara ek lokto bobagara long lap bwkha kai kun kwrui bobagara no hamjaknai hingkhe tini seat sanai abo hai kai buino phunukgwla kamo chirok khogoi wansukdi norok tini Maharaja thanchang di wngdi hinui thanchangkha norok khai thancha no sobui naio Maharaja tongsaini chwng.